Jotono lamsuo ani biosrok tinini ket puja naidi tikumba ashramni ket puja klayei bolongo thamani bana naitongdi soyasak. অপবিত্র বা ওম বিষ্ণু ওম নম বিষ্ণু ওম নম বিষ্ণু ওম নম বিষ্ণু নমস্তে দেবা কুসুম আইতকে আদিতাং রাকুরম হৃদয় নমস্তে ভালো লাগে সহিতং জ্ঞাতং স্বাহা তারপর পূর্ব দিকে সর্বজ্ঞাতং স্বাহা পশ্চিম দিকে বল সর্ব বৃন্দে জ্ঞাতং স্বাহা দক্ষিণ দিকে জ্ঞাতং সর্ব ভদ্রকালী স্বাহা ফলাই যাওয়ারি সূর্য তারা স্বাহা ওম পাতালি বাষ্পদেবী নমস্তে জ্ঞাতং স্বাহা Wahai jatuh. জয় জয় কেতো আন্ধ্র প্রতি হরে দেব Wahai dah. Jom dah. কেতো সবজি প্রতি হরে দেব আন্ধ্র প্রতি হরে দেব Wahai. ব্রহ্মময়ী মা শক্তি গুরু শান্তি কালী আদ্য শক্তি মহামায়া কি সনাতন কি বাচ্চা সবাই খাওয়া সবাই খাওয়া সবাই খাওয়া বলে Ker puja rai pele ha ker puja ragei Gurudev sai khilakmani mote ragei no tabok gola gordra toktik sunai toktiina sukru laiyei ker puja laiyei tabok bolong thanglai je Gurudev jebabe ageni sini sajak oboni mote khlaino tabok bok bolong thanglai tini sala hanukhi nugya sak tini bolong thangai tongnai bok borang nugya jaga tini Kali puja ni broto broti joto guru bai bun joto bo ei bok joma khai thalaiei tabok bolong bisi thain tuinai bini bagai naitongdi bolong bisi thangai phaiei tama khlai barakhai thang tini ker puja romani jaga obo ker puja rojak naidi tini khi jaga god tongo toktui tongo kum tongo prasad tongo joto tongo khlaina tini rwlai thajak ekdom mondir ni skang mondir ni Gurudev Shantikali ni puila ni ashram Gurudev Sri Shantikali Seva Ashram o Seva Ashram naidi badarjak badargai tini kheu mahadja tini bokbo tini bolong thai phainai bolong thai phaimani poreche joto mahamnai ekdom mono bada khlairojak ira khlairojak dumoi rojak naidi ei jaga aro keha mahadja tini joto ban khai khiten thajak bolong bisingtia thangmani ang nongno phinda phunungnai naitongdi chayachak abok bolong thain tongo bok broto protirong
sini grup baibon tei komba sebak asramni borok tini bolonga thangai sala tawai bok tongnai ker puja rumai pore bolong thanga Gurudev jebabe sai khitangjak o sai khitangmani motino tawbo khlai tongo nai tongdi ani biwasrok nai nokbrok no phunani sujok khaidi ono request khai nai ijaga bok joto kaiha madal tijak khangni tijak kiha ao tijak roma khangni tijak lai tijak khaina thalai bolong thaidong bok tini sala tongnai tini bayan chandra lai tijak bolong thaidong bolong thaidong ani sini tei komba chandrikali seba asramni borok bok tini salano tongoi hanukhi nugya sak aro asrama kaphaiya bok nugya jaga naidi joto jani jatui leye thaidong ang sukjora udong thangmaya bini bagai ang nongna aro phurungmaya jodi sariktiya jora manaibo bok phai barakhai phirei phaiye asrama haphai obono phunungnai nai tongdi nog video se sak nongni bagai khanap tongo sini gongga puja bini poriya Diwali puja tongo si Diwali puja rokno bang nongna phunungnai saya sak nogani video no nayani bagai chesta khaitongdi bini bagai nayani bai video kata nayani bagai subscribe khaidi like khaidi comment khaidi hambai bolong thang